Topa aw, zingsang khuavak mang nuamtan mangsak na ei teng, amah bia sengin ah, tunin hun nuam hun phang pian a bang a biakinn kinam tun a Topa min sang tawntung ta hen. Ina, i pai dan ing pen ken, Lai Siangtho bul khat kong sim ing a, tu khit teh biakpi in ah, i ki-ap ing a maw? Biakpi a ki-ap tawng in a ciang ken, tawpna ken thu ngen tung in ah. Tu khit ciang bulletin dan in paisuk tawng in, sumpiap sak khit ciang in ah nubung in ah la khat sa in ah, zom a zom in ah, paisuk khit tawh bulletin dan in ah. Late nambat 100 a no 4. Lungdam kohna tawh ama kongpi ah lut unla, ama phatna tawh ama huang sungah tum un. Ama tungah lungdam ko unla, ama min phat un. Amen. Topa, Topa, ka sak. Ina, biakpi in, ki-ap tawng ei. Halleluiah, nungta kong biak Topa, lungdam ngei Topa, nangman ka nung kema. Topa, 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 nong kaikhawm a, nangmah phat seng le Topa. O nangmah tungah lungdam ko seng hun phang piak Topa, na minthanna vanglian tawntung ta hen. Halleluiah, nungta kong biak Topa, lungdam ei tuni, ka ding ka pai seng ko Topa. O nangmah kong phatna worship te Topa, Topa sian. O sulasakna te Topa, Topa te seng ko Topa, nangmah makai, nangmah Kha Siangtho deihna bangin a Topa, hong makai inla. Ka hun tawh pan a lai Topa, Topa sian nangman. O Kha Siangtho in nong makai inla, nong ping putin. Sina pathu ka Topa Jesu Khrist min suangin kong ngen kong kiap hi Topa Pasian aw. Halleluiah. Halleluiah. Topa min phat hi ready ta ia guai. Lum ta leh Topa min phat ngiat ni maw. Tuni in ah, khuahunte tungah thuneipa hi. Na khempeuhte tungah a lianpenpa hi manin ah phat dingah kilawm, pahtawi dingah kilawm, tua Topa phat khawm ziahziah ni maw. Suakta lote suahna hong na hi. Damlote damna tawh upna tawh pulak siasia ni. Topa minthanna sungah suahtakna om ei. Halleluiah. Aw taksi ka Topa sungah hong hehpihna la sa in, pumpi'na sung tawntung ka lungmuang hi. Amah tawh tungkhawm hihna bangbang uh tawh na maipha hong zong ung ei Topa. Oh, a hoih pen Pasian, a biaktak Pasian, nangmah kong pahtawi uh hi Topa. Halleluiah, amen. Halleluiah. A sang pen mun ah nangmah kong pahtawi uh hi Topa. Minphatna khempeuh nangmah kong pia uh hi Topa. Pahtawina khempeuh tawh kilawm pen Topa nangmah na hi. Amen. Halleluiah. Lungdam ung Topa, tuni hi ci ciang hong kalsuanpihna hang na tungah lungdam ung. Ka neih lai hun le vaite khempeuh na khut kuang muanhuai sungah ap in, Jesu min suangin thu kong ngen Topa Pasian. Biakbuk sungah ko teng nangmah bia thei pai thei dingin ah hun nong piak manin ah na tung lam thu kong ko masa uh hi. Hih bang hun pha hong pia Topa minthanna ukzawhna nangman tang len dan tung ta in. Kong pai uh ciangin ka taksa bek tawh hong pai hi lo in Topa, nangman nong piak lawhsate sung panin ah seh sawm sawh seh khat ahi zong, citpiakna ahi zongin, biakinn lam nading fante ahi zongin ah, khawhna panin gah masate ahi zongin Topa, hong paipih mi khempeuh tungah thupha hong piaksak ta in. Nangma kamciam a om mah bang Topa, a kitat a kinengneng a zah 30, 60, 70, 100 dong ciang nangman thuksak ta in. Sepna bawlna ah tungsiahte i maipha ngah, nangma maipha ngah in ah mapai daupaina hong sak ta in. Tuni hong kipiakhia ahi sum le paite a kipan na khempeuh le a piak khut thupha nong piaksak ding deih in Jesu min tawh ngap ung Pa Pasian aw. Shalom. Khatvei lai i khut tak lamlam ni aw. Shalom. Online panate zong khatvei lai. Shalom. Shalom nopna mimal kim tungah hong tung ngiat ta hen. Tuni a diakdiak in ah Topan mate tuni, hiah den deuh in zong Arlington Baptist Church te tawh combine service kinei in ah pawlpi nga guk kim mate ministry nei tawh, a mikangte ngiat lai hi. Ei Kawlgam mi, ei Zo, Kawlgam mi panin ah pawlpi nih, Nepal minam khat, tua khit teh Indonesia te cih danin mate pawlpi tuamtuam combine nei khin banah mate tua lai munah hong pai mimal kim khat ciat zong Topan thupha hong pia ta hen. Tua bek tham loin tuni hiah a diakdiak in ah, CMCF pulpit exchange mate aitang ding hong pai hiah hehpihna tawh siamah Mercy te phuaih teng ci nei mate, hehpihna tawh nong ding thei uh dia. Khutbetna tawh muak ziahziah ni. Lungdam ei le na tu kik bo le siamah Mercy a lawmpa pen Mu mate. Ku Mu ci nei. Tua le hiah, Nautum lawm mate. Nautum maw amah. Nautum. Cing Deih Lian. Ok. Lungdam ei, tunin hih lai munah nong kihel theih manun ah, nakpi takin ka lung uh dam a, tuni a nong puak uh Topa kammal mate nong puak uh thupha zong, Jesu min tawh muak ngiat hi ung cih tunin ah a thakin pawlpi in lungdam kohna ang nei nuam ung. Tua lo mi thak, meihset ding a om dia guai, i kim i pam ah om kei mate. Tuni khualzin hong kikhawm thei lo Pakam le Pi Niang, Nu Niang pen, nopna le dahna kigawm ci, aman ang zaksak dan ci mai ni. Tennessee, Nashville lamah, lungdam kohna pawi pai in ah, tua khit ciang Columbus, Ohio ah, Kawlgam lamah dahna vai maw, ka paisuak ding uh cih ang gen ahih manin ah, cidamin a khualzinnate uh zom thei a, cidamin hong tun kik nang thungetna den ciang phawk ni. Tua le Tha Cing nasep vai in ah Maryland, DC lamah khualzin cih, tua ang pulak nuam ing. In ah thu pulak ding pawlkhat um in ah ang hih semsem mai ning aw. In ah hong tung masa penpen ding, Shalom Sport Day bang ni a le guai. Memorial Day mate, May 25th, May 25 ni hi na, off day te la, holiday a ngah lote in off day la in mate, tua munah naupangte, khangnote, nupi papi i vekpi a nuamsa khawm ding mate. Kha lamah iah nipi ni nuam i sak khop mah bangah taksa lamah i biakinn ah nuamsa khawm ding hi hang. Sport tuamtuam hong makaih dingte zong mate a kiphawksak hi pah ni inah, amau a nuam thei thei inah hong makaih ding uh ahih man inah, tua ni kihel kim tek ni lawm aw. Tua nite pai kim tek ni cin na gei-ate na kigen dih vo guai. Na sia lua. Na kimangngilh kei mu maw le. Inah, khangnote bel kum sim Pasian hehpihna tawh a tamzaw kihel inah, hiang nupi papite thanem ihih man inah, uham khinte zong kihel vo guai. A ngai ung ei. Kei zong Pasian hehpihna tawh a kum sim a kibawl a kipan, pauan inah, in ei uham lam pian pawl kihel pha lo e maw. In hi thei leh gual, uham nih le thum khawng bek umte nuam lo ahih man inah kihel ngeingai leng hahkat ni, hanciam ni cih tua ang kun phapha ing ei. Inah tua khit ciang, ZCA khawmpi vai mate, Maryland DC a khawmpi ding tu kha sung hun um lai ahih man inah, Min Sahian ap nai lote in Pa Cin, i lai-atpipa Pa Cin tungah na na apsak un cih tua kiphawksak nuam hang ei. Tu kha sung, tu kha bei ciang i cihna a hang inah hotel booking bawl khol nuam ihih man inah, tua hang hi cih mate Min Sahian na na pia hamtang vo guai. In tampi tak in pia khin, tampi tak man pia lai ding lamen hang ei mate. Tua khit ciang nungkal a mate, nute ni a, letsong tawh kisai hong kikhawm lote ka phawk tan uh kipia in ahi zong inah a kimangngilh um kha thei ahih manin mate, hong kimangngilh khak a hong kipiak kei nai kei khak leh mate hehpihna tawh kei tung ahi zong inah Pa Cin tung ahi zong theisak un cih tua kiphawksak hang ei. Tua khit ciang, youth camp vai zong kiphawksak lai hang ei mate, khangnote hi pen youth khangno teng ahih man inah hehpihna tawh Sia Thawn tungah Min Sahian na na pia ziahziah un. Youth camp ah khangno teng i kihel, a tamzaw i kihel theih nang hanciam ni cih leh, sangpi, tang sangpi in tenah mopawi nei ding mate. Hong tung ding June kha 13 ni, youth camp i ciah ni lian tawh kituak maw? Tua pen pawlpi bup aitang inah, pheihsa khat a mimal in pia nawn lo ding ahih man inah, pawlpi bup aitang inah, hiah a mai nung pulaksak un ci ahih man inah, pawlpi bup hong kho hi cih mate, nung na ciaptehsak un. A ni June kha 13 ni, Sani ni hi ding a, a hun pen nitak nai 2 hi inah, a mun pen New Hope Baptist Church, a tamzaw in i theih ding nungin Zotungte mate. Hih New Hope Baptist Church pen ah hih gam mite a hi inah, hi zaw Zotungte tawh a kiluai pen uh mate, Zotungte a piak pen mun uh hi. Pam a i biakinn khang deuh a mate, pam deuh a datsi sai gei a pen hi cih tua kiphawksak nuam hang ei. Inah kei ing kho kei e ci lo a mate, pawlpi bup kho hi i cih tuni inah a thak inah kizasak sawnsawn hi hang ei. Tua leh, tu kha bei kal tawpna Sani ni ciang inah Sia William Dal, i galkap pa ci mai ni mate, tamzaw i theih ding galkap, amau pawl lutna hong nei ding inah, tua bek tham lo inah a inn thak uh lungdam kohna le a tanu, tan 10 ci kha pahpah mate, high school man gualzawhna lungdam kohna tawh kop ding hi inah, pawlpi bup mah zong hih lai mun ah hong kho hi. Tua ahih man inah hih panin nai 2 val deuh kipai inah amau omna pen inah nitak ciang inah pawlpi gup ah, Vaiba gup ah lai khah ning inah hehpihna tawh a mi pai zah ding thei nuam pian bangci a khan man ci mate, thei nuam ahih man inah inntekte in zong nek le dawn kiging ding uh ahih man inah, innkuan khat pan inah khat inah hong comment inah yes mate, yes ci ding inah, gentehna in ko innkuan bang ahih leh mi thum ka pai theih ding uh leh yes ci ding inah pam ah thum at phei ding cih dan mate. Tua dan tu kal bup sung maw, mai kal Sani ni ciang ci nei mate, Sani ni dong let khan ni inah tua hehpihna tawh comment un cih ken a thakin huhna ngen leuleu hi ning ei. In nung zong tua Church Council group ah tua dan mah ka na uh hi uh hi na, a hang pen mawtaw khat vaihawm ding hi zongin mete, nek le dawn vaihawm ding hi leng, i pawlpi zah lian a na kiging uh leh val venvan kei thei ding ahi ciah mete, a pai thei zah ding, khanman ci thei nuam hi hang cih tua ken pulak sawnsawn ing ei. Ina tua khit ciang, zan ni a Nu Cing Bawite kia pai teng zong mete, Church Council min nai tangin a pai mimal 12 kim te tungah lungdam ko hang ei mete. Tua khit ciang, tuni security hong sepsak le zan ni i biakinn hong hahsak, tansi sem Group C pawl tungah zong lungdam. Maikal ah Group D pawl hi ding ahih manin ah, Group D pawl in zong gam lopa met tawh kituak ding ahih manin ah, hanciam ngeingai ni cih tuni-in ah a thakin ah kiphawksak sawnsawn hang ei. Hong tam sim pian ei mete guai, thuzaksak. Tua le, a tawpna ah numei lam le khangno lam om dia. A um kei leh, phatna la sa ding, Nu Hung khutbetna tawh muak ziahziah nei leh. Khangno lam panin ah. Hello, hello. Okay. Khangno lam pan thuzaksak ding. Dena youth camp pen, zong bel min a kipiapia khin gai pian ta hi na. Mi 40 kim bang ngah dekdek ta. Hangin ah tha ngah huai mahmah hi. Siate zong subject pen in, lunglut huai mahmah maw. A leitung biblical world view cih ken hilh dingin ah tua khit ciang, Siamah Nu, Siamah Muang in ah biblical finance management mete, sum zekzia, piakkhiatzia, Lai Siangtho tawh kituak a sum kep, sum kholzia ci a kipan mete, Siamah Nun hilh ding. Tua khit ciangin ah discipleship tawh kisai pen Siapan, Sia Sum in hilh ding. Tua khit ciang Sia Sawm Bawi in ah, youth and responsibility in the church. Khangnote le khangnote i vaipuak, pawlpi sunga vaipuak cih leadership khawng tawh zong kizom vakin maw, tua teng hong hilh dingin ah manpha mahmah ding hi cih thungetna nu le paten zong nong na phawksak tangtang ding uh thungetna hong cial nuam lai ing. Tua khit ciangin ah, ZCA pawi a ding a khatvei nungkal sawn a le khat a, ya, ZCA khangno meeting nei in ah, tua sante kei bel kihel thei lo in, meeting dang khat nei ciang a Muang Nu a na kihel hi in ah. Tua santeng ah ei pen, Shalom pawlpite youth, lo zaw, worship zin ciah ni, July 12 ni, nitak dan hi mete. July 12 ni nitak worship en, tahuan lak ding dan hi in cin maw. Tua khit ciang, kimawlna football, soccer um maw, numei te um, pasal te um, numei pa kei, pasal te bek hi. Tua khit ciang i volleyball numei um, pasal um, i kihel zawh ding leh mate, tua min sayen piak ding hi in cin ah, mi giat, mi giat ci dan ei a. Tua hi in ah, a khangnote zong, na kiphuai un la, kihel zo lo ding maw, kihel zo ding maw, numei volleyball bang am leh min sayen piak kul maw, ci ahih manin ah, i kihel zawh ding leh i kihel zawh loh ding, ya, makaite kiangah gen kik leu cin, cih khat hi in cin. Kei zong amau i meeting record pan ah hong sim ziau hi ing in ah, meeting kah lo kai ciang a. Tua, baita, volleyball lamah tahuan laksak ding a zong amau a na khentatna uh ah sangsang in tahuan laksak ding ci dan khat. Hi zeng ah ki-um lai in maw. In ah, tua ding in ah kiging kholkhol nin. Kha lamah zong a khatna la ding, sport ah zong a khatna la ding cih khangnote Topa nang zang ngiat ta hen o. A kisam lai am leh i group sung pan kithuzasak kikkik ni maw, lungdam ei leh Topa, Topa. Nu Hung khutbetna tawh muak ziahziah ni. Halleluiah. Late nambat 23 tawh Pasian min phatna nei nuam ing. Music te tung zong gen khol kha lo kai ciam aw, telsiam un. ထာဝရဘုရားသခင်သည် ကျွန်ုပ်၏သိုးထိန်းရှင်၊ သာယာသော မြေအနားသို့ လမ်းပြသည်။ စိုပြေစိမ်းလန်းအရပ်မှာ ကျွန်ုပ်ကို အိပ်စက်စေသည်။ ဘယ်အခါမျှ ကျွန်ုပ်သည် ဆင်းရဲခြင်းမရှိပေ။ ကြောက်စရာသေပင် လွှမ်းမိုးသောအချိန်အလယ် လျှောက်သွားခဲ့ရသော်လည်း ဘေးဒုက္ခကို မကြောက်ဘူး။ ဘုရားမြတ်၏ လက်တော်သည် ကျွန်ုပ်အ မဆာမူမည်။ လုံခြုံသောအရပ်သို့ ပို့ဆောင် ta hen. Nuam em tu guai. I hunte ciang kalsuanpih biak Topan minthanna ngah ta hen. Tu ciangciang a kihel mimal kim Topan a thakin thupha piaksak ta hen. Thungetna nei ni maw? Vanglian kong biak uh Topa, tuni biakpiakna hih ciang nong kalsuanpih lungdam ung. Hih lai munah biakpiak ding mihing lam pan geelna, lunggulhna hi mah ta se leh, khualzinna hang ahi zongin ah, natna satna hangin ahi zongin, hih lai mun nasepna hang ahi zongin ah, hih lai mun tung zo lo ka sanggam itte uh a tuntunna vuah, sungtum pusuah suahna vuah, nangman thupha hong piaksak inla, na it mahmahna thu, na ngaih mahmahna, na hehpih mahmahna thu amaute lungtang sungah, Topa Pasian Kha Siangtho tel theihna lungtang guatsak ta in. Hong tung ding hunte ah Topa Pasian a kote tawh pumpi mahmah tawh biakpiakna a neikhawm thei dingin thupha hong piaksak ta in. Khuadangah, state dangah om mimal khat ciat zong Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Cidamna ludamna thupha hong piaksak in, hun na sak lem na sak ciangin ah Topa hih lai munah pumpi mahmah tawh biakpiakna ka neihkhawm theih nadingin zong Topa nangman thupha hong pia ta in. Pawlpi sung tu laitakin ah Topa aw, nangman ah Topa cina luna mimal khat ciat ahi zongin ah, Topa Pasian ka maban uh a neu pen pan a lian pen dong, nasemte nasepna, sangkahte sangkahna, inngakte inngakna cih bang ahi zong Topa Pasian a gualzawhna, lawhcinna thupha hong piaksak in. Nisima ka kisap uh, an nek tui dawn puansilh nikte, zat ding sum le paite kicing takin ah Topa nangmah in guan inla, hihte nangma minthanna ka lungdamna uh a kicinna hong hisak ta in. Lungdam ngei tu laitakin pawlpi sungah, state a tawh kisai Topa Pasian aw social ID, green card, citizenship, driver license ci a kipan a nei nai lote adingin ah nangman lampi hong honsak inla, a sawt lo in a ngah theih nadingin thupha hong piaksak ta in. Mawtaw nei nai lote, inn le lo nei nai lote a kisam bangin ah nangman guanto in ci-in zong nong hehpihna kong ngen uh hi. Innkuan kim nai lote zong Topa nangman thupha hong piaksak inla, ni khat ni tak ciangin ah Topa Pasian aw, mun tuamtuam panin ah, aw Topa Pasian, na tate hong kaikhawm in, i sial lo leitang mah Topa innkuan kim in ah nangma min phatkhawm thei dingin zong na tate thupha hong pia kim ciat ta in. Pawlpi sungah naupai ka nute uh zong mimal khat ciat Jesu min tawh thupha pia ung. Cidamin naupai in a ni a hun a tun ciangin ah nau maitang thak ka muh ka muak theih nadingin zong nangmah in ah thupha hong pia in. Sama sung Topa Pasian aw, mihing lam pan geel ding, sep ding bawl ding, geelkholh sa ahi zongin ah geelkholh loh, ka sep ding ka bawl ding uh zong tampi tak om ding ahih manin ah, hihte khempeuh nangma zia le tong bangin, nangma minthanna ahi pen dingah sepzawhna, bawlzawhna, matutna, lawhcinna thupha hong ngahsak ta in. Ministry khempeuh thupha hong pia in ah, mission sepna, missionary-te tawh kizopna Topa nangman lawhcingsak ta in. Pawlpi adingin ah ka lunggulh uh ahi Topa, church building zong nangma khut sungah a thakin kong ap kik uh hi. A kisam vai khempeuh ah Topa nangmah in a tate adingin a hoih pen geelpih in, a kisam sum le paite sum le tang pian cin hehpihna kong ngen uh hi. Lungdam ngei Topa, tuni in ah ko i lai mun ah Shalom pawlpi bek hi lo in ah, Rhema pawlpi pan ah hong kikhawm thei Siamah Malsi le a lawmte teng khempeuh zong a thakin thupha hong piaksak ta in. I lai mun ah biakpiakna hong neih, hih tawh kote tawh kibangin ah biakpiakna ka neih khopnate uh hangin ah nangma minthanna hi henla, kote lungdam kicinna hong hisak ta in. Lungdam ngei Topa, tuni ka hunte uh ciang kalsuanpih mah bangin ah ka neih lai hun khempeuh zong tonpih lai inla, nangma hoihna tawh hong tuamin, a tawp dong nangma deihna bangin ah gualzawhna thupha nong ngahsak ding lunggulhin, sihna pan a thokik Jesu Khrist min suangin thu ngenin na khut sungah kong ki-ap kong biak Topa ka Pasian aw. Amen. Lungdam ei, tun worship te zong nuam mahmah ei, worship te tungah zong lungdam, Topan thupha hong piaksak ta hen. Kimtaka thu zaksak Siamen pipa i zongin ah, youth pastor pa i zongin ah lungdam, Topa lungdam ko nan Topan thupha hong piaksak tawntung ta hen. Na, langsaksak Nu Hung tungah zong lungdam ei. Tu le kiting taka huam thu ngensak i siapipa tungah zong Topa tungah lungdam. Topan thupha hong piaksak ta hen. Om laite, Siamah Masi sam ing a, Siamah Masi in ah ama lawmte teng tawh man hun zek tung a, ama man ciang tawpna le thungetna le thupha piakna Siamah Nu, Siamah Muang in tawpna thupha piakna neng hi, Siamah Messi man ciangin ah tu Siamah Nun thupha hong piang hi cih tu teng zasak tu in ah. Tu in ah i ngaklah mahmah hi Siamah Mercy. Khutbetna tawh muakte lawmte. Halleluiah. Shalom, shalom. Dinin ah, patung in ah hong nokset ngeingai zo maw, shalom. Ken khat hong behlap ning e, halleluiah. Ko zong nunga Sia Abraham, Apostle Abraham in ah bang hong hilh hiam cih leh, shalom cihna pen bek i theihsa maw? Thupha bukim nang tungah tung ta hen a cihna hi ci. Ahi hanga nih vei maw? Shalom, shalom i cihna leh a bukim a tawpkhatna. Amen. Nothing is missing, nothing is lacking. Bangmah kisapna lo, a bukim lian a cihna hi ci. Halleluiah. Tua ahih cianga Siamah Mercy hong pai in ah shalom khat hong behlap ding, khat le khat kinosia ding hi e le, shalom, shalom, nih vei ta maw? Shalom, shalom, nih vei. I gei-ate tawh shalom, shalom, khat vei lai. Shalom, shalom. Tuni a bukim shalom nopna thupha, tuni Shalom pawlpi mi a koihmah peuh tungah le online pana tuni Topa biakpiakna a nei mimal khat ciat tungah Topa nong tungsak ngiat ta hen. Tuni maipha ka ngah dan hong gen masa nuam ing e, halleluiah. Topa hoihna hong pulak nuam masa ing e, a hang bang hiam cih leh maipha i ngah cianga mi a tawh kibang lo cihna hi ve, amen. Tuni kei pen hun zang ding bek a kiging kai ve. Tuni Shalom pawlpi ah hun zang ding ci maw? A hianga hih teng ka tun tak cianga special favor hong tung mawk ei ve, amen. Tua pen bang hiam cih leh Pa Kap in ah no nong paipih teng tawh lasa ding khawng teng pen nang hong sam in ci zaw ve, halleluiah. Tua ahih cianga pen kei pen hun zang ding bek hi lo, chairman zong sem ding kai ve, halleluiah. Ka lai se bukim lua mate. Shalom, shalom, thupha ka tungah tung hi zen ei, halleluiah. Na sia lua hi ven. I gei-ate khat vei na kinosia lai ua, na sia lua. Tuni special a nasia mahmah tuni in Topa hoihna simkhawm ding, tuni lungngai khawm ding hi hang, amen. Tua ahih ciangin ah kei a pen dena i cih mah banga chairman paing khat maw? Tua khit cianga hun zakna paing khat hi ding ahih cianga ka lawm teng maw, kong paipih teng Jesu min tawh a tungah sam masa hi photphot ni le hong pai le kum uh. Nau Tum, Zo Sang, ရှေးဦးစွာ ကျမတို့ gospel team တွေကို အရင်ဆုံး ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ I ngak kawm in ah tuni in thu dangdang i pai ma in ah lungdam kohna hong nei masa nuam ing. Tua pen ah bang hiam cih leh hun nuam hun pha hong pia. Topa in ah hun nuam hun pha hong pia kei leh ei teng pheihsa kihawm ding in ah kicial leng zong ei teng kim zo lo ding ahi ve. Aina, ahi hanga tuni Topa in lemsa ahih cianga ei teng tuni biakpiakna luikhawm thei ahih ciangin ah i Topa Pasian in ah minthanna pahtawina khempeuh tang masa ta hen. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah pha ni le, amen. Tua khit ciangin ah Topa hoih mah maw? Ahi hanga Topa in a mizat om sese lai ve, amen. Topa mizatte pen kua hiam cih leh tuni ei teng i kimuhkhop theih nangin ah Shalom Myanmar Christian Fellowship a kici maw, i kipawlna maw, pawlpi 26 khawng kipha ta in ah tua Shalom Myanmar Christian Fellowship te in ah hong vaihawmsak in ah kum khat a khat vei siate maw, pastor tour ci in ah pawlpi khat le khat hong match sak maw, hi dan a amau in ah hong tuaisak. Ci zenzen leng kei kong teel zong hi tuan lo. Amen. Tuni Pasian geelna tungtawn ah tuni Pasian mizat hi dan a hong match sak maw, tuni eite hong vaihawmsak Shalom Myanmar Christian Fellowship makaite tungah zong Topan thupha hong piaksak ta hen. Tua khit ciangin ah bangzah tapi a thuhoih thupha a kigel zong a maw, tuni in i siate, pawlpi upate, pawlpi mite in ah meeting khawng tu in a hun lem hong gelsak kei uh lecin pen kei tuni hih tengah hong ding thei lo ding maw. Tua ahih ciangin ah hun nuam hun pha hong gelsak i siate, Sia Sum, Siamah Muangte a kipansa Pasian mizat upate le pawlpi mi a koimah tek tungah i Topa Pasian in dena i cih bangmah a kitangsam nawn lo shalom, shalom nopna thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Kei a bel hong sau deuh ta hi maw. Tua khit ciangin ah tun a masa penpen maw, Komo tung panin ah nosetna tawm khat. Amah zong tua bang a taun i piak kei leh pau nuam melmel lo e maw. Tua ahih ciangin ah sirana ana tawh, bang khat khat na gen kul ding hi ci, bang gen ding ka hiam ci leh no se ya me ci a ken. A gen ding teng zong bel a te se hilh sam keng maw. A hiang a tuni Komo tung pan ah အနည်းငယ်ပေါ့နော် နှုတ်ဆက်စကားလေး ပြောကြားပေးဖို့ ယေရှုနာမနဲ့ ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ ခွတ်ပဲနော် တမိုးလာလာနေလေ။ ပထမဦးစွာ ကျွန်တော် ဘုရားသခင်နာမတော်ကို ချီးမွမ်းလိုပါတယ်။ ဒီအချိန်တိုင်း ကောင်းအောင်ပြင်ဆင်ပေးတဲ့အတွက်၊ နောက်ပြီး အိမ်ရှင်အသင်းတော် Shalom အသင်းတော်ကိုလည်း ကျေးဇူးတင်တယ်။ နောက်ပြီး ကျွန်တော်တို့ ဒီကို ဒီလိုအစီအစဉ်မျိုးဖြစ်အောင်ပေါ့နော်၊ CMCF အစီအစဉ်နဲ့ ရောက်ရှိလာတဲ့ အခွင့်ပေးတဲ့ CMCF အသင်းကိုလည်း ကျေးဇူးတင်ကြောင်း ပြောချင်ပါတယ်လို့။ ကျွန်တော် ဒီ Florida ကနေ ကျွန်တော် ဒီကို ပြောင်းလာတာ ကျွန်တော် 4 နှစ်ကျော်လောက် ရှိပြီပေါ့နော်။ ဒါပေမဲ့ ဒီဘုရားကျောင်းကို ကျွန်တော်ရောက်တာ ဒါ ပထမဆုံးအချိန်ပါ။ ဒါပေမဲ့ ကြည့်လိုက်တဲ့အချိန်မှာ အားလုံးပေါ့နော်၊ ဒီညီကိုမောင်နှမ အားလုံး ကြည့်တဲ့အချိန်မှာ ကျွန်တော် မြင်ဖူးတယ်၊ မြင်ဖူးတယ်၊ မြင်ဖူးတယ်ပေါ့နော်။ အားလုံးက မြင်ဖူးတဲ့လူတွေပဲ အကုန်ဖြစ်နေတယ်။ ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့အဖပေါ့နော်၊ ကျွန်တော်တို့အဖက ကျွန်တော်တို့ကိုးကွယ်နေတဲ့ ဘုရားရှင်က အတူတူပဲဖြစ်တယ်။ ကျွန်တော်တို့အားလုံးက ညီကိုမောင်နှမတွေ ဖြစ်ပါတယ်။ အခု ကျွန်တော် ညီကိုမောင်နှမတွေ အတူတူတွေ့ရတဲ့အတွက် ဝမ်းလည်းဝမ်းသာတယ်၊ ကျေးဇူးတင်ကြောင်းလည်း ပြောချင်ပါတယ်လို့။ နောက်တစ်ခု ကျွန်တော် ကျက်ထားတဲ့ဟာတစ်ခု ရှိပါတယ်။ ဘယ်နေရာသွားသွား ကျွန်တော် ဒီစကားလုံးပဲ သုံးပါတယ်။ သုံးပါး ထူပါး။ အာမင်။ ကျက်ထားတဲ့ဟာ ci sek sek maw, i cina meima aw သိက္ခာကျတယ်နော်လို့နော်။ A cet hi kei e maw, a theih limlim, kei tawh kimu ma kipan sa. A theih masa pen Topa thupha hi, halleluiah. ကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့။ Tua khit ciangin ah tuni ko Rema pawlpi panin ah ko teng maw hong kithuah khawm thei, nau tumte nu ta maw, amah a minpi bel Nu Cing Deih Lian hi a, hiang a, inn sungah a tum pen ahih ciang a, nau tum kici ci in ah a neu a lian in ah nau tum ci a kisam suak maw. Tuni Halleluiah. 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 Hun hoih hun pha ei pia a masa in Pasian tungah lungdam i ko masa hi. Note tawh kimu ding pen nakpitak in ka tha lawm mahmah i aw, exercise mang ke. Yei le ke i aw. Ta ciang, kang pei ta ciangin nuam ka sa mahmah hi i aw, siamah nute zong zui kha ka hih man zong nakpitak in ka lung a dam hi. Ta ciang, kang lut ta ciangin nuam ka sa mahmah a, worship te zong nakpitak in nuam sang i aw, worship te zong nuam ka sa a. Ta ciang, innte te zong welcome dan, mi i bang e, e cu dan na siam mahmah uh a, sasai na siam mahmah uh a i aw, nakpitak in zong tha ka ngah a, nuam ka sa mahmah hi, i aw, nuam ka sa mahmah hi. Ta ciang, kang lut ta ciang le, bang e ci, mite pen ken ciang a pen i aw, hoih thei sitset lua, i aw, hoih thei sitset lua. Tana siamah Muangte nupa hi le zong, tana Sia Sumte, hi ta lo tana to teng, i aw, ka siamah nute nupa hi le zong, i aw. Un siang biak e ca, a gol pen pa, a neu pen tu dong e ciang a, i siam dante pen, tak ke hoih lua mate, perfect sitset, hoih sitset in. Aw, ka lungsim ah, bang e ci ka tuat ciang a. Aw, ei le ken bang hoih sa ci lei Topa aw, na tate nangmah ang phat ding a ang pei pen, bang e, puan i nei ciang a hoih pen tawh zong Pasian phat a biakpiakna kipia aw. Pawlkhat ten telkhial in, pawlkhat ten telkhial in, fashion show pia ding la i aw, ta dan a gen thei zel a, hi lo i aw, hi lo in Pasian phat ding ci pen, i nei sung pan a, a hoih pen tawh Pasian kiphat. I aw, Pasian kiphat. I ca kei pen i aw, pawlpi mite ka en ciang a pen hoih thei sa, a gol pen pen a neu pen tawh, aw, bam thei lua, hoih thei sitset ka sa ca, ka lungdam lua Topa, lungdam sam hi i aw. Kei in nangawn in ta dan a ka en ciangin hoih sa ci leng, nang vantung pan a ei mu ding hi le, ei mu ding hi ve cin, bangzah ta na nuam ding ei cin, bang e ka lungsim ah, i aw, nakpitak in kipana om i aw, ka lungdam i aw. Tua ciang le, kang, a ci la pen siamah nu zui ding, ka innkuan uh a zui ding ka ci le, i aw. Kei zong a khat beina, ka kikhopna i aw, ta teng ka khat beina i aw. Tua ciang, a zui ding ka ci ciang a, ang senpi lo in, ka gualpa le ka tanu pen ko na nga kikhawm i aw. Kei le ka tapa pen, tana siamah nute ang zui. Heisa ham dan hi le, ko mi li pan mi nih kikhen celcal le. Kikhen celcal mi li pen mi nih tang kikhawm in. Note tawh biakpiak theihna lui khei ka hih manin zong, a masa in, nakpitak in lungdam ka ko hi, nakpitak in nuam ing i aw. Tua ciang le ka lungdam ko nading khat ah zong, pawlpi mite zong thupha na ngah bua i aw. Sia hoih i aw, siamah hoih. Tana sia hoih khat le siamah hoih khat na nei uh a, nakpitak in zong hampha kang sa hi i aw. Ko zong tua dan la, i aw, ko zong sia hoih khat le siamah hoih khat nei ca, ko zong hampha la i aw. Hampha kisa no zong hampha kang sa hi. Tua ciang le, bang e, op omna uh ah i aw, sia tegel bang thupi ka sa, siamah Muang le Sia Sum ko a dia ka kang uh i aw, pen thupi ka sa a, bang e, mi zosia tungah zong itna a nei a i aw. Mi zosia ka pawlpi ci loin, nang pawlpi ci loin a hu kawikawi a, i aw, keiman zong ka thei a, Sia Sum bang a hu kawikawi, kei zong, keima nangawn zong, bang e, ka kisap ciang a, i aw, Sia Sum a Gang Sum kei tua ci beng aw, ka ci ciang a, i aw, aman kei man lo ci lo, i aw, man lo ci lo, nang ka pawlpi hi lo ci lo e, ci loin, i aw, aman ei hu, i aw, tam napi tan ama, Gang Sum tungah pan zong napi tan ka lung a dam a, ka vaihonpi khat zong ka senpi a, i aw, tua ciang napi tan zong thupha na ngah uh a, i aw, thupha, sia hoih, sia mah hoih ci pen, sia hoih, sia mah hoih nei ci pen thupha khat a khu. I aw, ei thupha lam, i thupha khat a khu. Tua mi pen, bang e, ka vai teng honpi khat zong ei bawlpi a, napi ta in zong ka lung a dam hi. Tua ciang a, i aw, thu khat giat le Sia Sum tung pan a, ting khan sa ka la thei, ting khat a, Sia, a Gang Sum uh tua ci, tua ci be aw, tua mi ei bawlpi be ka ci ciang a, ai be, ai be ci den e, aman, ai be ci den ciang a, ai be, ai be ci na ci ken. Tua ciang i aw, ai be ci ciang a pen, thokhan e, i aw, thokhan ci nopna la, i aw, tua pen, kei zong, nidang a ko zong, no zong thei ding sia khat ka nei uh la, i aw, ka sia pa khat uh. Sia pa tua ci be, kei vai khat nei beng aw ci le, okay, okay, ci be, i aw, ma, okay, okay, ci sia sia, tua mi tawh ka tuat ciang a, ai be, Sia Sum te, Sia Mang Mong te thu khat giat le, ai be, ai be ci e, i aw. Tua ciang ka sia pa khat zong, okay, okay, ci e, i aw, i thu khat zong man na lo, okay, okay, ci cia, i aw. Tua mi okay a ci khat le, okay, okay a ci khat le, ai be, ai be a ci khat pen, napi ta in mite tawh kibang lo, Pasian zong lamta uh. I aw, lamsang hi, i aw, kei muhna zong, tua mi mah bangin, pawlpi sungah zong, na thupi uh a, i Zo sungah zong, pawlpi tam pen zong kituat, i aw, zong kang na en uh a, like pan zong kang na en uh a, like and share zong kang na bawl le da, i aw, napi tan kang na ngai zong, zong thupi kang sa mahmah uh hi, i aw, tua mi ciang, tua ciang le, kei zong pen kang kikhawm nuamna zong sawt ding kang pei ta ciang a la, mial thei zong tampi kha nuam hi. Mial thei zong tampi kha nuam hi, kei pen ki-innte sa pei hi a, nuam ka sa mahmah hi. Tua ciang kei pen nidang a pan zong kikhawm nuam hi. Kikhawm nuam ta ta, kikhawm nading la a lampi om thei lo a. Tana ka u Niang kua, u Niang, birthday te bawl be, ken ci ze le u Niang kua. Kikhawm nuam cia. Na kiten kumte kum 10 kum tua ta a pei ta cin bawl be, ken ci ze le. I lawmte le bawl lo. Tua cia, kei kikhawm nuam, ka kikhawm nuam mana ka u Niang, u Niang, na birthday khat bang khat bawl be, pawlpi mi tawh ken ci de le, i aw. Ci dan haw, hi ciang a, ka kikhawm thei kha pen, napi tan ka lungdam, tua ciang nidang sang zong, kang kikhawm nuam zaw, bang ni kikhawm nuam zaw, nidang sang in zong, pawl tampi ka nei zaw, i aw, pawl tampi ka nei zaw a, tu le bang, ken bang ci e, ci le. Na pawlpi uh thupha na ngah uh a, i aw, bang khat, bang e, kupa business nei zong tampi khat na nei uh a, i aw, napi ta in, ko sumte bang ci le, ci chan maw hi ve, i aw, Sally tawh bang tawh no pawlpi bek bek song, i aw, napi ta in thupi kang sa, i aw, kang ette uh, i aw, thupi mahmah uh, tua ciang a, kei zong na ka sem, na kang sem ta ciangin, Royal Way a na kang sem a, ka sep ta ciangin, no tana a tamzaw tawh, i aw, kithu aw, kithei, i aw, nidang sang zaw pawl hau zaw ka pia kei, tu le mi tampi khat tawh kithei la. Tua mi, kang vei ciang a, tua ciang a, mi ten hei a sem ne, ei kici ciang a. Kei min hei a sem ne nau tum ei ci ciang kei, Salomte company a ci. Salomte company a cin, mi la koi a min Salomte company nei maw ci. Tua ciang, ei nei la, ka ci la tua mi. Hei teng a la ci ciang a, ka ci nopna, Sia Man Niang sia ka rawk ku dai, a lo lo dai. Ama ku dai, sem hi ciang a, i aw. Kei pen, Salomte company a sem ci, ka ci nopna a pen, Pasian thupha ang pia uh a, i aw. Mailam hun ciang zong company tampi khat zong ngah dingin zong kang lamet uh, i aw. Tua mi tawh, pei ta ciangin, tana, Sia Man Niang hi ta le zong, tana Pa Kapte u ta teng hi le zong, i aw, tana Nu Mante, Nu Pa, Pa Suante hi le zong, tana Dimte, unau teng tawh zong, i aw, na ka kithuah thei a zong, bang e, na thu nop uh a, i aw, nuam ka sa mahmah kei pen, i aw, Pa Suante haw bang tawh kizia ni mahmah, a dang bel gai lo di, i aw, Pa Kap. Tana Pa Kapte haw tawh ko tana, Pa Thangte haw ci dan, i aw, Pa Suante haw tana pi tang ka kizia ni uh a, nuam ka sa mahmah a, kei zong kang kikhop ding pen ka ngala mahmah hi, i aw. A mi man, note tawh na sem ton thei tham lo le, note tawh nipi ni, biakpiakna lui ton thei ding ka hih man zong, napi ta in ka lung a dam hi, i aw, ka lung a dam hi. Tua mi na ko zong, group song khat bawl e, i aw, ko zong group song khat. Ka group song khat sa ding, kei khawm ding ciang a la sa vai i aw ci. Ka hual teng zo i aw, Pa Kap te haw bang i aw, sa lei zua ci. Thupi mahmah i aw, nakpi tak in ka lung a dam hi, i aw, lung a dam hi. Pa Thang bang, Pa Thang lang bang la sa ding, Nu Man te tawh kip tak Pa Thang in la ang tel pai i aw, nakpi tak in lungdam i aw, lungdam, ka lung a dam hi. Tua ciang le, nidang a Pa Kap tawh, Pa Kap tawh khat bek kiho e. Kei Pa Kap tawh ko bek kizin ni ma, kei bek ni ho. Kinge sa la ka gol teng la i aw. Tan Pa Kap tawh kiho ciang a, koi koi pawlpi ah mi khat in la a sa ciang a, bang e ci. Siam lei siam kei leng zong, ng sa ning e, ci i a, koi koi pawlpi ah om e. Ko ngai le ngai kei leng sa ning e, a ci dan a. Tun ko la sa ding ko phoi teng bek, ka aw ngai bebe i a. Ko a siam bebe. Itna mit tawh nei et a, Pasian mit, Pasian itna tawh nei et uh ahih leh, ka la sau pen a ngai mahmah ding hi i a. Tu le, ka group teng la sa dingin a han pai so vai. Ang pai tau le. Pa Kap teng. Nang na omna nuam hi a ci la tawh Pasian min mangphatna. Topa tawh i om a, Topa tawh i om a, gentheihna hamsatnate tuakna le zong Pasian tawh i om tawhna hi le a nuam hi a ci la tawh Pasian min phatna nei bau. Khutbetna tawh i muapih bo le. Pa Khai. Pa Suan, Pa Suan. Ka bawra teng kim lo i lai. Pa Suan um ei. Pa Suan. Nang na omna nuam hi a ci la tawh Pasian min phatna nei bau. Pa Do la, Pa Do la. Pa Do hong pei tawh leh. Ko zong pen hi aw, a siam teng mang kitel uh hi ngei aw, a siam mahmah uh hi ngei. Ka numei peuh sik khau lawnglawng bing khauh thei mahmah hi maw. Lo zong na thei uh leh na sa ciat bo leh. Topa omte dingin bangkim hauhna hi. Itna ah zong itna lian semsem. Zon hen. Lungdam e le. Nasia luai. Khui sunga sang zong ngaihsa phial zaw mawk ing. Halleluiah. Tuni Topa omna mun nuam takpi hi. Amen. Tuni eiteng Khazih sungah u le nau sanggamte, tuni Topa biakpiakna biakbuk sungah i kikaih khawm a, tuni Topa phat khawm a, Topa hoihnate lungngai khawm, tua kana a nuam mun khat bek cian ta hi. Amen. Tua pen tunglang bek hi ta, halleluiah. Tuni Topa omna mun nuam mahmah ahih ciangin ah, ahi hangah leitung a om lai ahih ciangin ah tuni Topa kammal lungngai khawm lai ding hi hang. Tuni Topa phatna hong neisak Nautum le a lawmte Topa Pasian in ah thupha hong piaksak ta hen. Tuni in Topa kammal sungah maw, thu dangdangte pai nawn lo in ah i lungngaih khawm ding tuni kong puak maw, tuni an dan hi leh an phel maw, kha an kong puak, tuni i lungngaih khawm ding Topa kammal i lungngaih ma in ah tuni Kha Siangtho cial khawm ding hi hang. Amen. Thu le la, thu kihen siam tampi om a, thu le late zong a ngaih mahmah in zong kigen thei a, ahi hangin ah tuate tuni i lungngaih ding thu pen a ngaih ciang bek tawh man lo a, Topa kammal ahih ciangin ah i nuntakpih theih ding kisam hi. Amen. Tua i nuntakpih theih nadinga, i tel nadinga hong huh ding pen Huhpa Kha Siangtho ahi hi. Tua ahih ciangin ah i vekpi in ding ni inla, mi tampi in bel thu kingen maw, i vekpi in ding khawm ding in ah Kha Siangtho muak khawm ding hi hang. Kha Siangtho hong huhna lo in ah information ciang le, aw, ngaih si e le, hih siamanu seuhseuh pau thei si e le ciang tawh hong man ding ahi ve. Ahi hangah Kha Siangtho in hong lawnna le na nuntakna hong kilam ding hi. Amen. I inn sung hong kilamdang ding hi. Amen. I pawlpi sung tuni hong kilamdang ding hi. Kha Siangtho in hong lawn le. Amen. Tua ahih ciangin ah tuni i khut siangthote lamto khawm ding hi hang. Tuni hong zui aw maw? Huhpa Kha Siangtho aw, na kammal tawh hong hopih in, hong lawng in, hong puah in. Khatvei lai, Huhpa Kha Siangtho aw, na kammal tawh hong hopih in, hong lawng in, hong puah in. I lungsim takpi tawh khatvei ci lai ding hi hang. Huhpa Kha Siangtho aw, na kammal tawh hong hopih in, hong lawng in, hong puah in. Khut bengin Topa phat ziahziah ni inla, tukik ni le. Amen. Tuni pen a thulu maw, i lungngaih dinga a thulu pen bangin pia ka hiam cih leh, "You are special," ci-in a thulu ka pia hi. A thulu pen bang hiam leh, "You are special." Ei le ei khatvei ci kia le lo ni, "I am special," ci ni le. "I am special." Khatvei lai, "I am special." Thupha pen ei ding bek hi lo, i lawmte a ding, i geite, i kim i pam khatvei ci lai ni. "You are special." Khatvei lai, i zia langate, "You are special." Tuni kong puak Topa kammal a thulu pen, nang pen a special, a lamdang mahmah cih thu ahi hi. Amen. Amen. Ok, Topa kammal singkhawm ni le maw. Topa kammal, ko vet lapite maw, Late 139, tang 14na maw, nambat 14na hi dingin ah. A tua tang 14na a vekpi in sim lo dingin ah, a mailang ah maw, A ci-in ah ka at hi ven. I vekpi in ah simkhawm ni le. A lauhuaipi le a lamdangpi in kei hong kibawl ahih manin nang kong phat hi. Tuni tua Topa kammal lot ngah ding hi hang. Amen. Bat sim nawn lo ding, ei a hisak ding. Amen. Khatvei simkhawm lai ni le. A lauhuaipi le a lamdangpi in kei hong kibawl ahih manin nang kong phat hi. Khatvei lai. A lauhuaipi le a lamdangpi in kei hong kibawl ahih manin nang kong phat hi. Halleluiah. Khut bengin Topa kammal khatvei kipsah ziahziah lai ni le. A Manglai in maw? In English. Khatvei simkhawm lai ni, a Manglai in, in English. I praise you because I am fearfully and wonderfully made. One more time. I praise you because I am fearfully and wonderfully made. Tuni tua pen Nang pen special na hi hi. Amen. Kei zong special ka hi hi. Amen. Tua pen kei kong cih tawm hi lo ahi ve. Ken noteng mai et a, noteng pen special kong cihna hi lo ve. Bangin ci hiam cih leh Topa kammal in ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, tuni in ah ei le ei Topa sungah i hihna i kiphawk loh ciangin ah thu tampi piang thei ve. Mihingte cih pen maw, thu pen a hi dandan a kimu thei lo in ah ei upmawh tawh nate thute kikhensat thei ve. Ahi hangah tuni eite ei le ei i kimuh theih kik nangin ah koi tangah ciah kik ding hiam cih leh Topa kammal tungtawn panin ah khatvei i nuntaknate lungngai kik ding hi hang. Amen. Tua ahih ciangin ah tuni in ah khatvei lungngai kik leng i Topa Pasian lamdang na sa uh hia guai? Lamdang sa tuan lo maw? Pasian thu zong ngaihsun ngai mel lo maw? Hi sam lo maw? Kei bel Topa maw lamdang ka sakna tampi om ahi ve maw? Tua lakah lamdang ka sak mahmah pen bang hiam cih leh ka ngaihsut cianga a siam a bawl vantung leitungte hi nai lo maw? En i kim i pam ah en leng pakte en masa ni ei. Pak nam khat bek om maw, nam tampi om? Lamdang nuam mate. A min a puam, lopa, pakno, singkung, a nam tampi om ahi ve. Gamsate en leuleu ni leh. Gamsate zong a ngawng sau lela zong, a pum a gol lela zong, a awm tawh a tal zong, a khe tawh a pai zong, tai citaka tai hat zong, damdam taka a pai zo vet lo zong maw? Gamsate en le zong a nam tampi kimu ahi ve. Ahi na? Ok, tua le tui tunga ye darawa maw? Tui sunga, tuipi sunga ganhingte en leuleu le zong nga nam khat bek om lo e. Nga zong sai ciacia a pha maw? Lembai khawng, ngaman khawng zong om. Tua khit ciangin neu citaka neu, nga taleru a ci khawng maw? Nga a zong sim theih loh, neu citaka neu citcet khawng zong om ahi ve. Nga nam tampi om maw? Tua bangin ah i ngaihsunsun leng a lamdang dan, a nam a tuamtuam, singkungte maw, ganhingte maw, tuipi tunga a pai, tui sunga a paite maw, a nam tuamtuam kimu ahi ve. Ok. Tua le mihingte en leuleu ni ei. Mihingte zong nam khat bek om hia? Na kim na pam en lecin tua pen teci hi zaw ei ve. Na gei a pa en le khat vei, i vel, i vei, i zel i vei. I kisun hia? Kisun ve lo maw? Mipilte in ah bang gen hiam cih leh identical twins maw? A kisun mahmah a pengte maw, no kiang a cih leh a pengte, hia takah maw, pakhupte maw, om hi ven. A pengte na leng ci. Amau a kibat lohna a nam tampi om ci. A mit maw, fingerprint, thumbprint, eyes print. Amau i a ci pumpi tungah siavuanten en kibang i sak pongmaw hanga kibang vet lo ci ahi ve. Tua i gen nopna in bang hiam cih leh, Topa Pasian pen nam khat bek hoih a sa, hoih a sak tuam om hi lo in ah, Topa Pasian pen na khempeuh a nam tuamtuam hoih a sa ngiat, a nam tuamtuam a deih ngiat, a nam tuamtuam a it ngiat Pasian hi. Halleluiah. Tua hiangin na Topa tuni na sia lua hi ciangin a khatvei khut bengin a pahtawina nei lai ni le. Amen. Tua mi nam tuamtuam no, tun bel singkungte paknote thu gen nawn lo ding, tun mihingte thu ngaihsun leng maw. Dena i thulu pen you are special ci leng tua i special na thu hong gen ding kai ta ve. I ready ta hia? Ei bangci dana special maw? Lai Siangtho in a bel bangci hiam, kei pen a ginhuai. Ngaihsun o, na gei a te a ginhuai lua mate. Bang dan bel thei lo maw? A ginhuai ci tua khit ciang bangci lai, a lamdang takin ci ahi ve Topa hong bawl dan. I lungngai ngai hia? Topa in ei mihingte pen a ginhuai le a lamdang taka hong bawl ci. Ahi hangin ah tua bek tawh khawl lo ding maw? Tua hong bawlna a ginhuaina le a lamdangna hanga bangci sese hiam cih leh, Salan siapa in ah, Topa aw, nang kong phat hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng ziahziah ni ei tuni. Bang hang, tuni Topa lamdang hi ven. Ei mihingte pen a ginhuai le a lamdang taka hong bawl. Tua i ginhuai, i lamdanna, i thupina hanga bangci ding hiam cih leh, tuni Topa liansak ding, tuni Topa phat ding hi hang. Amen. Tua in ah i nuntaknate sungah bangzah tapi in mihingte lamdang hiam? Namba khat bang hang lamdang hiam cih leh, namba khatna, Topa Pasian in ganhingte ka lim ka mel tawh ka bawl ci lo hi. Hoih mahmah maw? Tuipi sunga ngate lamdang mahmah. Aw, ka lim ka mel tawh ka bawl ci sese lo ahi ve. Ahi hanga mihing hong bawl tak ciangin ah, ei a mihing pen a kam tawh a luai gu Kawlte dan le maw, pau ziau lo. Ei mihingte pen hun la ngeingei in ah, tuni in ah hong bawl bek tham lo, ama hu hong mop in ah, a kam tawh pulak lai ve. Na ngaihsun khak uh hia? A kam tawh pulak lai, bang hong ci zen hia Pasian in ah ei pen? Ka lim ka mel tawh ka bawl. Halleluiah. Halleluiah. Khatvei i awm tungah i khut koih ni, kei pen Topa Pasian in ah ama lim le mel tawh kisun a hong bawlpa ka hi hi. That's why you are so special. Amen. I special na i thei ta hia? Ganhingte tawh kiteh thei lo. Singkung lopate tawh kiteh thei lo. Tuni la in phuah ding ci leh zong kammal om phial kei inteh, Topa i a lamdangna, ama i a zia a tong, ama i lim le mel tawh i Topa Pasian in nang le kei hong bawl ahih ciangin ah, ei pen special hi hang ci a masa penpen in ah tha hong pia nuam ing. I Topa Pasian in ah mimal khat ciat i special na a mangngilh ngai lo dingin tuni Topa'n thupha hong pia ta hen. Okay, tua leh tanglai mipilte in ah, Greek te maw, mihingte i a lungsim a ngaihsutna maw, tua khit ciangah amau i behavior a gamtatna, tua khit ciangah amau i a nundan a tuamtuam tungte a et tak ciangin ah, mihingte i zei ai lakhana pen maw, a nam tuamtuam om ci zen ve aw. Tua sungah bangzah mukhia uh hiam cih leh, nam za le nam sawm le nam nih, 112 traits and tendency maw. Nam za le nam 12 kiphamawk ci hi ve. I zia i tongte maw, pianzia maw, mizia. Tua pen tanglai Greek mipilte in ah, tua nam za le nam 12 pi pen tam ahih ciangin ah, tua teng pen amau group li ah khen ahi ve. Group li a khen in ah, mi group li khen ahi ve maw. Tua group li a khen tak ciangin ah, bang group in khen khia hiam cih leh, next slide. Click a om lo ahih ciangah i lawmten i khut lak le zong thei mel lo. Okay. Tua pen ah, tua hih pen maw, tanglai mipilte i a khenna maw. Greek pau ahih ciangin ah, en ni mah, khatna mah khatna ah, choleric, ci ua la choleric. Greek pau ahih ciangin ah i ut dan a kipau thei ziau maw. Zum kul lo, na gei a teng zong zum kul lo. Amau zong a man thei lo, kei zong a man thei lo maw. Pawlkhat in ah choleric ci, pawlkhat in ah choleric ci, i ut dan dan a pau suk ziauziau ding. Amen. Kuamah in ah dan hong tat lo ding maw. Nambat khatna ah choleric, ci ua le choleric. A nihna ah sanguine. Hong ci ua maw, sanguine. A thumna ah melancholic. A lina ah phlegmatic. Tua pen mipilte in ah, tua i mite i a zia a tong, amau i a behavior, amau i a cinzia tungtawn a, tua nam sawm le nam nih pi teng tung pan a, a nampi li in khenkhia hi ci maw. Tua dan a khen tak ciang a, tua a nampi li teng pen bang tungtawn a khen hiam cih leh, ei pau, Kawl pau in cih leh, သူတို့ရဲ့ ဗီဇ မွေးရာပါ ဗီဇ. Tua i mizia pen i bawltawm hi lo. Sang in ah i va sin zong hi lo. Mite tawh i omkhawm man a hong piang zong hi lo. I pianpih ci ua leh bang hi tua pen? I pianpih. Biza maw, i mihing biza. Tun ci mai leng Pa Kap in zong biza khat nei ve maw. Ama i a pau dan, mi tawh a kizop dan. Ken zong biza nei kei ve maw, ka dan maw, kei ka dan, ka op dan, ka khawl dan, ka lampai dan a kipan a. Ka sintawm hi lo maw, ka pianpih. Tua pen biza, tua mi tungtawn a kikhen maw. Okay, tua leh a masa penpen in ah, tua teng en ding, en kawm ding hi la, ei le ei maw. Kei pen tua nam li sungah koi pen ka hiam cih lungngai masa ni maw. Ready? Are you guys ready? All right, okay. Nambat khat choleric te pen ci, amau pen tangpi in ah makai အမျိုးအစား ci-in ah kiciamteh hi ci. Bangin kiciamteh hia leh? Makai အမျိုးအစား. Cih ciangah tua dante bek makai sem thei cihna hi lo maw. A tamzaw amau dawk zaw deuh maw. Amaute i traits and strength and weakness cih ciangin ah, amaute i a biza, amaute i အားသာချက် အားနည်းချက် tungtawn a kikhen ahi ve maw. En ni la maw, en khawm ni. Tua khit ciangin ah Lai Siangtho sungah tua dan mizia a neihte zong en khawm ni maw. Okay. Tua choleric အမျိုးအစား, the leader type te kiangah bang kimu hiam cih leh, amau pen bold, decisive, strong will, visionary and action oriented. Kawlpau in bel amaute i a zia i lekhanate pen bang hiam cih leh, ရဲရင့်ပြတ်သားတယ်, hangsan. maw. ရဲရင့်ပြတ်သားတယ်။ Tua khit ciangin ah စိတ်ဓာတ်ကြံ့ခိုင်တယ်။ A lungsim uh khauh, thanem lo maw. Tua khit ciangah အမြော်အမြင်ရှိတယ်။ အမြော်အမြင်ရှိcih ciangah mailam thu tampi ngaihsun thei cihna maw. အမြော်အမြင်ရှိတယ်။ Tua khit ciangin ah action oriented, လက်တွေ့လုပ်ဆောင်တတ်တယ် ci. Tua pen amau i mizia hi ve. Amau i biza maw. A အားသာချက်, amau i အားသာချက် i et ciangah a muhuai maw. Amau i a thakhauhna a အားသာချက် pen bang hiam cih leh, amaute pen ခေါင်းဆောင်မှုစွမ်းရည် leadership makai siam uh ahi ve. Leadership maw. Tua khit ciangah courage, bangmah lau vet lo. Min hong gen kik dingte hong lau lo. Tua ka ci tam maw cin zong bangci dingah lau se lo, sem ngam maw, courage maw. Tua khit ciangah confident nei, amau le amau zong kimuang iu iau. Amen. Tua dana amau in အားသာချက်, a amhuai maw, tua dana အားသာချက် nei ahi ve. Ahi hangah mihing cih limlim pen mi khat sungah kim in ah perfect cih om lo maw. Amau i အားနည်းချက် leuleu pen bang hiam cih leh impatient, lungsau lo. Na mitkha kua khawng kimusak. Lungsau lo cih ka mitkha kisung khat om ahi ve maw. Tua khit ciangah controlling. Controlling cih ciangah amah thu bekbek zang nuam. Tua cisak ni cih leh tua hoih zaw ding, tua i cisak dia cih leh amah cih pen bek mah tungsa nuam. Controlling, amah အားနည်းချက် maw. Tua khit ciangah khat pen bang e, quick temper. Quick temper cih ciangah heh baih, heh ci ni leh heh suak pahpah hi lo maw, heh baih maw. Tua dan in ah amah choleric a kici mi အမျိုးအစား in ah အားသာချက် le အားနည်းချက် nei hi ci e. Ei teng sungah kua dan tawh, tua dan a ခေါင်းဆောင်အမျိုးအစား, heh pahpah, confident a nei, a hangsan, kua om tam maw? Hih tengah bek om ngelngel hi ngai ve. Okay, next slide. Lai Siangtho sungah tua dan mizia a nei maw, tua dan temperament, tua dan a zayai lekhana a nei mi nih hih takah hong lak ing ei maw le, kua i tam hih teng i thei uh hia? Moses, khut beng ni le. Shalom te bel Topa kammal a sim ngeingei hi ni ci thei lua maw. Okay, let's see the next person. Who is the next person? This side, who is this? No, no, no. Who is that man? You don't know? Okay. Hun sau kai nawn kei ni maw. Lai Siangtho sungah tua banga choleric အမျိုးအစား mi pen Moshe ahi ve. I cina Moshe hangsan, heh lua kisa, mi khawng va that kha e maw, Moshe. Tua khit ciangah khat pen kua hiam cih leh missionary Paul. Paul zong hangsan maw. Paul uh pen choleric, minam ahi ve, choleric, hangsan, အမြော်အမြင်ရှိတယ်, courage maw, ရဲရင့်တယ်, mailam thu tampi mu in ah, Topa kammal tampi hangsan taka a pulak Paul uh ahi ve maw. Tua dan Lai Siangtho sungah kimukhia ahi ve. Tuni ei teng sungah zong i getkhiat loh hanga maw, tua dan minam khat a om gige na hi ve. Amen. Okay, next slide, paisia zah ni maw. Thugen ten thai ngah mahmah hang a ngaite zong ci sa lai cianga maw. Hong pai sausau ni ngei leh. Okay. ဒုတိယအမျိုးအစား te pen sanguine, hong ci uh leh sanguine. Sanguine အမျိုးအစား te pen maw, the encourager, mi thapiate အမျိုးအစား maw. Amaute i zayai lekhana en ni leh, amaute zayai lekhana pen bang kimu hiam cih leh sanguine te pen amau i a traits maw, outgoing, joyful, bang om lai a, talkative, tua khit ciangah emotional, people loving, tuate pen amau i zayaihte ahi ve maw. A cihnopna bang teng hiam cih leh သူတို့က ပေါင်းသင်းဆက်ဆံရေးကောင်းတယ်၊ ပျော်ပျော်နေတတ်တယ်၊ စကားပြောကောင်းတယ်၊ စိတ်လှုပ်ရှားလွယ်တယ်၊ လူတွေကိုချစ်တယ်။ Mite it maw, bangci dingah ဆက်ဆံရေးကောင်း dena nau tumin ဆက်ဆံရေးကောင်း a ci dante ve maw. Pau tua khit ciangah amau pen en leng maw, lawp den, maitai den, amau i a zayai lekhanate maw. Tua khit ciangah amau i strong point pen bang hiam cih leh optimism. Amau pen သူတစ်ပါးကို အကောင်းမြင်တတ်တယ်၊ သူတို့မှာ အကောင်းမြင်ဝါဒရှိတယ်။ Tua khit ciangah တက်ကြွတယ် maw, enthusiastic ရှိတယ်။ Tua khit ciangah amaute pen bangci inspire, mite pen tha pia thei maw, mite pen bangci dinga hehnem thei, tha pia thei. Tua pen amau i အားသာချက် ahi ve, strong point maw. Ahi hangah amau thanemna bang hiam cih leh, tua sanguine te i a thanemna pen bang hiam cih leh စိတ်လိုက်မာန်ပါလုပ်တတ်တယ်။ Gensuk ziauziau maw, a lungsim manlang veve amau zong maw, gensuk ziauziau. Tua khit ciangah bang kimu khia hiam cih leh weakness sungah impulsive, inconsistent, easily distracted. Bang khat khat ci leng amau pen thu pen bangci dinga titi ngeingei om lo maw. Sei lai mah ba bawl thei, a lungsim sung om bangbang bawlkhia kha pahpah ci dan khong maw. Tua dan a အားနည်းချက် nei hi ci. Tua la eiteng sungah Sengguan အမျိုးအစား kua teng om hiam maw, khut bel hong lamsak nawn kei ning maw. Eiteng sungah tuate zong ki-om ahi ve. Amen. Okay, next slide. The third one, the third. A thumnate pen phlegmatic. Hong ci ua le phlegmatic. Tua phlegmatic အမျိုးအစားte pen the peacemaker. Amau pen mi lemtuak maw. Mi nunnem, mi lemtuakte hi ve, phlegmatic maw. Amaute i a traits. Amaute i စရိုက်လက္ခဏာ, phlegmatic-te i စရိုက်လက္ခဏာ pen bang hiam cih leh calm, gentle, patient, and steady and loyal. Amau pen maw om hithiat. Hong gen mai ning, ka pau dante, ka mu dante maw. Calm, တည်တည်ငြိမ်ငြိမ်, သစ္စာရှိတယ်, အေးအေးဆေးဆေးပဲ. Tua khit ciangah thusia khawng zong deih lo maw. Om hithiat ahi ve. Kei a ka pasal tua dan ahi ve, phlegmatic maw. Hong gen mai ning. Tua khit ciangah amau i a strong point pen bang e cih leh peacekeeping, dependability and wisdom. Amau pen muanhuai maw, muantak. A cih pen a cih hi ziau, a lungsim khuttum lumlet bang lo maw. Tua khit ciangah wisdom, thu ngaihsun thei, ဉာဏ်ပညာကြီးတယ်, thu pen ngaihsun thei cih dan khawng maw, amau i အားသာချက် maw. Okay, tua khit ciangah amau အားနည်းချက် leuleu pen bang hiam cih leh they avoid conflict, passive and slow to act. Amau in a thusia thubuai khawng a nuamsa lo maw. Tua khit ciangah bang khat khat cih leh amau lawp kei hi dan a hi singseng lo maw. အေးအေးဆေးဆေး, slow to act. Mun khat pai ding hi leh zong kithawi hiathiat maw. Nai ni sa ding hi ta cih leh zong amau bel, ei pen i mit khawng a tung a nei khawng hi ci kei ta tai kei ta, amau bel အေးအေးဆေးဆေး tawh khawng la ding maw. A ei pen i khedap khawng hi ci kei ta, a ya amau bel အေးအေးဆေးဆေး mawtaw tungah hong tuang ding. A lam pai zong, a speed zong khan bek lo, အေးအေးဆေးဆေး maw. Tua dan a slow to act. Tua bel အားနည်းချက် ahi ve. Hih phlegmatic-te i maw, ka pau ka cihna hi lo hi maw, na nui kei vo. Phlegmatic အမျိုးအစား ka pau ka cihna hi lo maw. Tua dan ahi ve. I cihnopna bang hiam cih leh, mizia khat, mi khat i hihna gah leh ei pen a vekpi a hoih gai lo maw. A hoihna, a siatna, အားသာချက် အားနည်းချက် i cihnopna maw. Okay. Lai Siangtho sungah tua phlegmatic, oh, Dana Sengguan, can you go back to the next, previous slide? Previous slide. Okay. No. After choleric, the sanguine. Okay. Hih sanguine a dena ka mangngilh maw. Bible character sanguine a hih dan a outgoing, joyful, inspiration a cih hih sanguine အမျိုးအစား. Topa kammal Bible character sungah kua kimu hiam cih leh hih tangah kua hia leh hih Old Testament. Can you guess? You don't know? How about this? Okay, how about this? Okay, let's see who is the Bible character in the Bible. Sanguine. Sanguine, sanguine. Okay, tua Bible character sungah pen kua hiam cih leh maw, David kumpipa. One is David, obviously David. Khat pen kua hiam cih leh Peter. Can you say that, Peter? Apostle Peter maw, Lai Siangtho a thak ah တမန်တော် ပေတရု maw. Khat pen David kumpipa maw, emotion, people loving maw, sanguine အမျိုးအစား. Okay, phlegmatic a dena pen maw, mangngilh kha kai ciangah. Okay, hih phlegmatic-te sungah, Bible character sungah kua hiam cih leh tua bangah peacemaker ahi, ahi hithiat maw. Kua hiam cih leh, hong gen suk ni maw, i hun hawm thoi ciangin ah Abraham, ci ua leh Abraham. Tua khit ciangin ah, oh. Dena pen Peter hi lo, Barnabas maw. Hih pen Abraham, hih pen Barnabas. Barnabas. Abraham le Barnabas maw. Tua pen dena i ci peacemaker, phlegmatic အမျိုးအစားte maw. Okay, the last one, paisuk sausau ni maw. Melancholic, ci ua leh melancholic. Melancholic pen the thinker, thu ngaihsunte ahi ve. Tua dan thu ngaihsun အမျိုးအစားte pen, amaute bang kimukhia hiam cih leh, amau pen deep, thoughtful, analytical, perfection oriented. Thu khat a man ziauziau dingte zong amau ngaihsun lua, amau a dia thu thuk lua maw. Thu ngaihsun, deep thinker, ngaihsunna thuk lua. Tua khit ciangah literature, na khawng pen perfect oriented. Nai 2 a cih lian leh, nai 2 le minute 5 khawng kingah lo. Nai 1 le minute 59 khawng kingah lo. Kuttih maw. Tua dan a, titih cahcah a perfect ding. Tutphah khawng i si leh zong, ahi cincin tom cilik zong maw, paikhia lo ding maw. Hih dan a, amaute in a tua dan khawng deih ahi ve. perfection pen maw, a titi ciacia ahi ding pen ut ngiat uh maw, amau i at a ci. Tua khit ciang amau i a strength at a ci pen faithfulness, creativity and discipline. Amau pen citak mahmah uh ci ei ve amau i at a ci pen. Tua khit ciangah creativity nate zong a tuamtuam ngaihsun thei maw, creative mind khawng nei maw. Tua khit ciangin ah bang om lai hiam cih leh discipline, sikan neih mahmah uh ci ei ve. Tua melancholic, the thinker a mi utsate maw. Ahi hangah amau i weakness in bang hiam cih leh overthinking. Tua khit ciangin ah pessimism and self criticism. Amau i a nei cek leuleu bang cih leh a thu ngaihsut uh val lua. Ahi ding dan zong hi nawn lo maw, tua hong ci kha zenzen leh ci a maw. Amau a salang bekbek ah ahi ding ziauziau a thu ngaihsun thei lo. Tua khit ciangin ah pessimism, thu khawng a tamzaw pen amau thu hoih langah la thei lo. Amau in a thu a sia langah a tamzaw la thei maw. Tua khit ciangin ah thusia sungah zong amau bek ahi lo, mi na leng tungah zong thusia a muh bek hi lo, amau le amau na leng ki-ai-a lo. Kei mahmah maw, tua ci sese, tua dan khawng i om hia le guai. Mi hoih a i muh ding kei lo, amah le amah zong a hoih a kimu lo maw, khat veivei maw. Kei tua ci phadiak kai cianga, kei tua ci kai cianga ci dan khawnga, amau le amau na leng a sia a kimu thei hi ci maw. Tua teng pen hih mipilte in ah mi nam li a khenna maw. Tua melancholic a miosa te sungah, Lai Siangtho sungah kua om hiam cih leh, number khat hih kua hia leh? Jeremiah ci uh leh, Jeremiah. Thu ngaihsun lua kisa maw. Na khong a sia langah mu lua kisa. I Lai Siangtho sungah Lai Siangtho khat zong om lai, kala kici hi lo maw, na za ngai uh hia? Kap duatduat maw, bang hang hiam cih leh khasia lua, thu ngaihsun lua, Topa aw ci maw, the prophet, the crying prophet maw, deep emotion, reflective burden for God's people. Hih dan a melancholic, the thinker a miosa maw. Tua khit ciangah khat pen Kumpi Solomon, wise, philosophical, thoughtful observer of life. Thu ngaihsun in ah, tua dan a thu ngaihsun ci-in ah. Lai Siangtho sungah zong tua mi nam lite tua dan a kimukhia maw, Lai Siangtho a lui a thak ah. Guai, i lunglut hiam maw guai? Tua pen kei kong bawl tawm hi lo ai maw, mipilte maw, tanglai Greek mipilte in ah mi i muai a pa biza ai ah mi nam li khen. Okay, next slide. Tua hang a special ci a tuni a thulu kong piang maw, i special dan, i lamdang dan maw, minam kibang lo. Tua le tuni i nuntakna sungah i special nate pen i Lai Siangtho sungah bang gen hiam cih leh, Topa aw, kei pen a lauhuai le a lamdang taka hong bawl ka hih ciangin ah nang kong phat ding hi ci ahi ve. Tua i mizia i kibat lohna, i thanemna, tuni in ah, ei i hoihnate hanga i kiphatsakpih ding khawng zong hi gawp lo a. Tua khit ciangah thanem ning in ah, kei bel tua ci phadiak ing cih khawng zong hi lo a. Ei i pil tak ciangin ah ei tawh a kibang lote zong amah bel a cing pha lo ai tam cih dan khawnga neu mu pahpah ding khawng hi lo. Amen. Mi pawlkhat pen bang ci hiam cih leh, ei tawh kibang kei leh neu mu thei maw. A kitei sausau ten zong, haw, a dam hiathiatte khawng pen a cing pha lo hiam, a khuak tai kei khawng kici thei maw. Tua khit ciangah a khuak tai ten zong a cing, a bang ci laplap ahi a, a updan khawng kici thei maw, khat le khat kineu mu tuaktuak e. A ei a tek hoih kisa tek e maw. Ahi hanga na hi lo. Topa in a ei tua dan mah a special ngiat la, a kibang lo ngiat mah a eite tuni amah in a hong na bawl ahi hi. Halleluiah. Okay, tua le remedy maw. Tua le ei teng tua dan a special na tungtawn a bangci bangin tuni Topa kammal tawh i nuntaknate puah ding hiam cih leh maw, Kolose 3:15 sungah bang na hiam cih leh, pumkhat a suak dingin lemna ah a hong sap nungsangin na lungtangte uh Khrist lemna na uksak un, na lungdam un. Halleluiah. Halleluiah. I mizia i kibat lohna, i thanemna, i thahatna khempeuh tungtawn ah bang dinga Topa in hong sam ahi hiam cih leh, pumkhat dinga hong sam. Ci vua leh khatvei ci lai ni. Pumkhat. Innkuan sungah pumkhat ding. Amen. Pawlpi sungah zong pumkhat ding. No pawl, ko pawl, no veng, ko veng, no khua, ko khua hi lo ding maw. Tuni Khrist in ah ei teng pen bang dinga hong sam ahi hiam cih leh, pumkhat dinga hong sam ahi ve. Amen. Tua in ah tua pumkhat dinga hong sam a ei teng pen i kibat lopi maw. Ahi hangah i kibat lohna ultungsak lo dingin ah bangin ki-uksak ding hiam cih leh, lemna dingah a hong sam nungsangin ci, i lungtangte pen Khrist lemna na uksak un. Halleluiah. Halleluiah. I pawlpi sungah Khazih lemna i uksak tantan a nuam ding hi ziau hi. Halleluiah. Khazih lemna in hong uk tantan vangam malep hi ziau hi. Halleluiah. Tua hi ciangin ah tuni i miziate tungtawna thanem ding, a kiphasak gawp dingte hi lo in ah tuni i special na tungtawna tuni Topa kammal tawh eite Khazih lemna i ki-uksak dingin ah Topa Pasian in mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Okay, next slide. A man ding hi ta ei maw? Next slide. Okay. Tua khit ciangin ah pawlpi i cih pen maw, Paul in ah migol, mineu, naupang, mihai, laitan nei, laitan nei lo i cih nopna maw, mi khempeuh in ah a tel nop nang a Paul in ah bang tawh getteh hiam cih leh pumpi tawh getteh ahi ve. Bang hang hiam cih leh mi khempeuh in pumpi nei hi hang e maw. Tua hi ciangah thei nop peuhmah e, pumpi tawh i getteh ciangah i mitkha kisung pah e maw. Tua pen, tua pumpi sungah a eite pen bang hiam cih leh pumpi i nate ci-in ah hong getteh ahi ve. Lai Siangtho simkhawm ni hen la, 1 Corinthian. 1 Corinthian a gol 12, a neu 27 sungah, tu-in note Khazih pumpi na hi uh a, pumpi nate na hi kim uh hi. Halleluiah. I gei-ate khatvei gen uh leh, ei teng pen Khazih sungah pumpi nate i hi hi. Khazih, hong en vua leh maw, khoi hong sa lo maw, hong en ve vua. A kipuah singsing hi ven, nai lang bang sawt hi ven. Mitmul khawng kinei lo ahih ciangah kisuai lai. I muk khawng zong kang ahih ciangah a san khawng kinuh lai. Khedap tawh sang khawng zong maw, khau tawh kikhim manet 5 bang sawt ahi ve maw. Ciamnuihna maw. Tua dan a, pumpi khat sungah, tua pumpi pen i mitkha muhsak ni maw. A ei hi lo, Khazih. Ci ua leh Khazih. Pawlpi thu gen hi hang e maw. Dena pen i mizia thu, tun pawlpi thu maw. A man ding hi tai. Man ding ni maw. Tuni pawlpi i cih pen ci, Khazih pumpi sungah a kipehzom pumpi na ci. Tua leh Jesu Khazih pumpi sungah, a pumpi pen Khazih maw. A ei teng pen bang hiam cih leh pumpi na ci ahi ve. Ci ua leh pumpi na. Tua pumpi sungah na nam khat bek om lo ahi ve. Gen ua leh lu. I muh theih teng gen pan ni maw. Mit. Nak. Muk. Ci ua leh bel. Ngawng. Awm. El. Khe. Khut. A kibang hia? Kibang lo ahi ve maw. Hih Korin masa a gol 12 a vekpi in ah inn tun ciang na sim uh lecin maw, tua a kibang lo teng pen ei teng ahi ve. Amen. A kibang teng ci lo maw. Ei mihingte in bel i kibatpihte bek theih dei. I pau kibang ding, i khua kibang ding, i zia i tong kitel zaw deuh ding ci maw. Ahi hanga Jesu Khazih sungah bel a nam tuamtuam. Ci ua leh a nam tuamtuam. He, dena hong gen khin maw, Topa a nam tuamtuam a deih dan maw. Tua hi ciangah a ei teng zong i kibat ding khawng hanciam se lo ding e. Amen. ငြိမ်းချမ်းစွာ နဲ့နော် မတူညီတာကို လက်ခံရမယ်။ Halleluiah. Pawlpi sungah, inn sungah i kilem loh thu a tam penpen maw, i kibat lohnate i focus ciangah hong nuam nawn lo ahi ve. Tuni a ei teng pen a kibang loh limlim dinga hong kibawl. Amen. Khazih pumpi sungah pumpi nate a tuamtuam a bawl bah bangin ah ei teng pen pawlkhat a lu dinmun om ding, pawlkhat a bil, pawlkhat a mit, a khe a om ding. Ahi hanga tua teng pen bang dinga hong sam a hiam cih leh ei teng pen pum khat ci kik aw le khatvei lai. Hong en vo. Tuni ka khut tawng le a nuai a kia leh pumpi tawh hong kizom nawn kei leh ka khut a tang thei lai dia? Tang thei nawn lo. Tun ka bil hong kisatsak dingin ah ka bil tua la kia leh tua ka bil in khua a za lai dia? Za nawn lo. Khazih pumpi sunga i kizop lo nini maw, Khazih pumpi sung pana i kiat nini pen Khazih tawh i kizom kei leh bangmah man nei lo hi, ute naute. Tua hi ciangin ah tuni eite pen pawlpi i cih ciangin ah a maimai hi lo. Khazih pumpi sunga nate i hih ciangin ah a eiteng hong sampa in ah pum khat sa khat dinga hong sam ahih ciangin ah a eiteng pen tun kei hetakah pai hi veng maw, ka khe in hong zui, hong zui lo. Ka khut in hong zui maw, hong zui lo. Ka lu in hong zui maw, hong zui lo. Ka lu hetakah a tun tawngah a kia hia? Ka khe ka phat langkhat a cian hia? A vekpi a paikhawm diamdiam e, tua pen pum khat kici e, amen. Ei mihing muhna khat veivei maw, i pawlpite, i siate bel tai a khe hong cian thei hi ei. Pawlkhat hong zui nuam lo maw. Pawlkhat i mit khawng in ah khua mu nuam lo, i bil khawng in ah i thugette za nuam lo. Cian thei maw? Hong gen ning ei, ka thutel khat le thusim khat hong gen ning ei. Kithukim, ci vua le, kithukim. Kithukim cih pen lungkim cihna hi lo ahi ve. Singin hong gen ning ei, kei le ka pasal ka kithukim sial in ah, ka lungkim a ka thukim hi lo ahi ve. Hoih hi ci thei ka hih ciang a, ka lungsim sungah ka heh suak pipi a ka thukim tampi khat om ahi ve. Amen. I ci hia? Ei pen maw, i lungkim, dena kong gensa mi nam li om, tua mi nam li zong a tuamtuam, i zia i tong tuamtuam teng, i lungkim ding ngak mawk leng na man ning maw? Tuni zong kikhawm ning, pawlkhat ut lo ding hi ven maw, i lungkim tawh, ni sa lua hi ven, tun khua ut lua, kei ciah nuam ta eng cin ciah suk ziau le maw? I lungkim a to hi lo e maw, i kithukim a ngah tu ahi ve, amen. Halleluiah. Tua i ciangah tuni Khazih pumpi sungah Topa Pasian in ah pumkhat sakhat dinga hong sam in ah, ei teng pen pumpi nate pen tuni ei a semkhawm liamliam, ei teng a kithukim khawm liamliam dinga Jesu Khazih in ah eite hong sam ahi hi. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziazia ni ei leh. Tua leh i hihna i tel ta hia? Eite pen Topa in koi dan a hong bawl hia leh? Special. Okay, can you say one more time? Topa Pasian eite koi dan a hong bawl hia leh? A special na leng a ginhuai, a lauhuai le a lamdang. Ci vua le khatvei. A ginhuai le a lamdang maw? Lauhuai lai, lamdang lai, special. Tua special i hihna teng pen kuan ki-uksak ding? Khazih lemna in ki-uksak ding. Kei dan, kei tua cih ci-a i keite na ki-uksak lo ding. Tua khit ciangah a ei teng pen Khazih in ah bang dinga hong sam? Pumkhat ahih nadingin ah ama i pumpi sungah a kipehzom pumpi nate dinga tuni nang le kei Khazih in ah hong sam ahi hi. Halleluiah. Tuni tua i tel kei leh pawlpi sungah nuamsa lo ding hi hang. Tua i tel kei leh inn sungah nuamsa lo ding hi hang. Lai Siangtho sungah bang gen hiam cih leh, a kimu thei lo a neu penpen na leng thupi hi ci. Amen. Ngaihsun ni e. I ci pumpi sungah a kimu thei teng bek thupi hi lo, a kimu thei lo. I lungtang thupi maw, thupi lo? I kalte thupi maw, thupi lo? Tuni i khuak kimu lela lo e maw, thupi maw, thupi lo? Tua i ciangah eite i dawk lo hang, tuni i lei thupi maw, thupi lo? Ka lei a dawk lela hia? Dawk lo maw, ka lei hong kaisak na hi siama nu hai hia le, ta zen peuhmah hong ci ding nai ve maw? Facebook ah trend lel ding kai ve maw? Mi khempeuh siama ma si lei kai hong kici ding e maw? A hiangah a kimuh loh hangah tuni no teng hi teng kong hop sawn theih nadingah amah a tangtang ahi ve. Halleluiah. Tua i ciangah ute naute, pawlpi sungah na lungneu kha hiam? Hong kidon kei si e le, hong kithupi sim kei he na ci kha hiam? Tua dan om vet lo hi. Pumpi sungah a thupi lo khat zong om lo hi. Halleluiah. Halleluiah. A kimuh teta se lo hang, a kilang se lo hang, tuni pumpi a dingah nasia takah na sem a thupi mahmah a sungah tampi khat om lai hi hang. Tua hi na ute naute, tuni tha kong piak nuam inah, Topa Pasian inah nang le kei special taka hong bawl hi cih thu hong telsak nuam phapha ing. Tua khit ciangin ah pawlpi i cih pen tuni Topa in pumkhat sakhat tawh tuni Khazih ama i pumpi sungah eite pen a kibang loh mahmah dinga maw, pumpi nate i hihna tuni phawk dingin ah pawlpi sungah hanciam ni. Halleluiah. Mission te semkhawm ni. Halleluiah. I khangthate pantahkhawm ni. Halleluiah. Tua khit ciangin ah bangci ding? Topa minthan nadingin ah tuni ei le ei Topa Pasian in ah ama i lim le mel tawh hong bawl special i hihnate phawktek ni ci-in hih zah tawh tha hong pia nuam ing e. A tawpna ah tangkona khat neikhawm ni maw? Next slide. Okay. Ci ni le, I am special. Ci ni le, khatvei khut lam ni le. I am special. Khatvei lai. I am special. Khatvei lai. Ei bek hi lo, i gei-ate, you are special to God ci ni le. You are special to God. Khatvei lai. You are special to God. Khatvei lai. You are special to God. Tua ciang tawh man nai lo. Ei pen Khazih pumpi sungah bangte? Pumpi nate, a kibang lo pumpi nate. We are part of the body, okay? All right, we are a part of in Christ body. Khatvei lai. We are part of in Christ body. Tuni Khazih sungah a kibang tek lo, a thupi mahmah, a special mahmah pumpi nate hi hang ci. Hih zah tawh a sau mahmah tawh thang pe nuam ing ei le, halleluiah. I pawlpi sungah, mimal sungah, innkuante sungah i Topa Pasian in a thupha hong piaksak ta hen. Lungdam mahmah ei le, hih zah ci ni ei le. I vekpi in ah dingto in ah a hing biakna cih tawh Topa min phatna nei khawm ni maw? Nang omna mun ah kei hih bang kong zuan hi. Ka vekpi in sin nei loin kong kisun hi. Kam bek tawh hi kei, lasak ciang bek hi kei, ngeina ka ciang tawh zong hi kei, a thuk zaw in. Nang hong mu nuam si, hong tel zaw sem nuam si. Na angsun laitakin hong pom maw. Leitung nate sang kong thei zaw hi Topa. Nidangte sang kong it zaw hi. Ka lungsim ka pumpi a vekpi na mai-ah kong lui hi. Kinei om lo ka hi bang bangin kong pia hi. Ka lunggulhna teng suakpia in, lungsim kong lungna in Pa tungah a hing biakna ka pum liang le hinna khempeuh tawh. Nang omna mun ah ka hih bang kong zuan hi. Ka vekpi in sin nei lo, sin nei loin kong kisun. Kam bek tawh hi kei, kam bek tawh hi kei, lasak ciang bek hi kei, ngeina ka ciang tawh zong hi kei, a thuk zaw in. Nang hong mu nuam si, hong tel zaw sem nuam si. Na angsun laitakin hong pom maw. Leitung nate sang, leitung nate sang kong thei zaw hi Topa. Nidangte sang nang kong it zaw hi. Ka lungsim na ka pumpi a vekpi na mai-ah kong lui hi. Kinei om lo ka hi bang bangin kong pia hi. Ka lunggulhna teng suakpia in, lungsim kong lungna in Pa tungah a hing biakna ka hinna khempeuh tawh. Lungdam ung Topa Pasian, na tate ka nuntakna uh thupha nong pia a, tuni sun hun biakpiakna hun sungah ka kipat vua kong thungetnate uh nong dawng a, Topa ka hunte uh a kipat pan a laizang a tawpna ciang dong gualzawhna tawh nong makaih manin na tungah lungdamin na min siangtho kong pahtawi uh hi. Vanglian Topa Pasian, na tanu, nangmah nasem na tanu Siamah Mercy zangin Salom pawlpi a thakin nong hopih manin lungdamin na min siangtho kong pahtawi uh hi. Aw Topa, na tanu nuntakna hong zatsak semsem ta in, na minthanna hisak ta in. Tunin ka zak uh kammal um mah bangun ka nuntakna vuah a za bek hi lo, a nuntakpih thum mi mimal kim khat ciat ka hih theih nangun Topa aw, mimal kim tawh om khawm inla thupha hong pia ta in. Aw tawh Topa ka nuntakna uh ahih leh a special ngiat a nong bawl ahih lamte phawkin, aw, mimal kim khat ciat a thakin hopih ta in. Tua bek tham loin pawlpi sungah, aw, ka kibat lohna teng khempeuh uh kawmkhawmin, aw, Khazih na minthanna, ka innkuan sung kimakaihna vuah hi ta leh ka mimal nuntakna vuah, ka kipawlna vuah, ka pawlpi sung vuah Topa Pasian aw, ka kibat lohna teng khempeuh kawmkhawmin Khazih pumpi lamkhawm ka hih lamte uh a thakin nong phawksak manin zong lungdamin na min siangtho kong pahtawi uh hi. Hun khempeuh hong gualzawhpih Topa na hih manin lungdamna thu kong puak uh hi. Tuni-in hih mun ah hong pai Pasian biakpiakna a lui thu um mi mimal kim khat ciat ahi zongin, online panin kikhawm thu um mi mimal kim khat ciat le mun tuamtuam a um Salom pawlpi mimal kim khat ciat tungah i Pa Pasian hong itna thupha, Tapa Jesu Khazih hong hehpihna thupha le Kha Siangtho umpihna tonpihna thupha in tu le a tawntungin eite tawh hong umkhawm tawntung